Jacop al sintì che i fîs di Laban a disevin: Jacop al à cjolt dut ce che al jere di nestri pari, e parie si è slargjata damp di nestri pari. Jacop si inacuarzè a sec che Laban no i fasevi il plait di prime. Dissal il Signôr a Jacop: Torne te tiere dai tiei vons, a cjase tô, e jo o sarai cun te. Jacop al mandà a clamâ Rachel e Lie, che a jerin tai prâts cu lis mandris, e ur disè: O viôt de cuarnature che mi fâs vuestri pari, che la robe no je compagn di prime. Ma il Diu di gno pari al è stât cun me. O savês di bessolis che jo o ai fat di famee a vuestri pari miôr che o ai podût, a la cuâl che vuestri pari mi à imbroiât. Al à gambiade dîs viâts la mê pae, ma Diu no i à permetût di puartâmi damp. Ogni volte che al diseve: Ce che al è moschetât al è to, dutis lis bestiis a fasevin jù cui moschetâts. Ogni volte che al diseve: Ce che al è riât al è to, dutis lis bestiis a fasevin jù cui riâts. E Diu i à puartât vie il besteam a vuestri pari e mal dat a mi. Al è sucedût, tal timp che lis bestiis a van in amôr, che jo o ai alçâts i voi e o ai viodût in sium che i becs che a stavin par cuverzi lis bestiis a jerin riâts, tacolâts e verzolâts. L'agnul di Diu mi disè in sium: Jacop. E jo i rispuindei: Ben. Mi disè: Alce i voi e cjale, ducj i becs che a inmascissin lis bestiis a son riâts, tacolâts, verzolâts, parcè che o ai viodût dut ce che ti à fat Laban. Jo o soi il Diu che ti à comparît a Betel, là che tu âs onzût il colonel e che tu mi âs fat un vôt. Cumò cjapiti sù, jes di cheste tiere e torne te cjase di to pari. Rachel e Lie i rispuinderin cussì: Vino forsit ancjemò une legjitime e une ereditât te cjase di nestri pari? No nus tratial come che o fossin forestis, par vie che no âs vendudis, e dopo al à mangjât dut ce che al veve cjapât di nô. Propit cussì, dute la robe che Diu i à puartade vie a nestri pari e je nestre e dai nestris fruts, e alore cumò fâs ce che Diu ti à dit. Jacop si cjapà sù, al fasè montâ sui camei i siei fruts e lis sôs feminis. Al mandà devant di se dute la sô mandrie cun dut ce che si veve comprât, il besteam che al jere so e che al veve comprât a Padan Aram, par tornâ di so pari Isac te tiere di Canaan. Laban al jere lât a tosâ lis pioris e Rachel e strafuì i dius di famee che a jerin di so pari. Jacop al rivà a dâi di intindi a Laban l'arameo cence che gnancje no si scrupulàs che lui al scjampave. E cussì si 'nd lè cun dute la sô robe, al partì, al passà il flum e si invià de bande de mont de Galaad. Trê dîs dopo, Laban al vignì a savê che Jacop al jere scjampât. Al clamà dongje ducj i siei fradis, i corè daûr par siet dîs di viaç e lu cjapà su la mont de Galaad. Ma Diu i vignì in sium vie pe gnot a Laban l'arameo e i disè: Puar mai te, se tu i disis alc a Jacop. Laban al rivà su la mont là che Jacop el veve plantade la sô tende, e Laban al plantà ancje lui la sô tende su la mont de Galaad. Dissal Laban a Jacop: Parcè me âstu dade di intindi e âstu menât vie mês fîs come che a fussin prisonîrs di vuere? Parcè sêstu fuit di scuindon di me e mi âstu imbroiât invezit di visâmi, che jo ti varès lassât partî in ligrie e cui cjants, cui tambûrs e lis citaris? No tu mi âs gnancje lassât strenzi i miei fîs e lis mês fiis. Ti someie di vê fat une biele part? O podarès ancje fâti dal mâl, ma il Diu di to pari, usgnot passade, mi à dit cussì: Puar mai te, se tu i disis alc a Jacop. Ese propit veri che tu vevis tante passion de cjase di tu pari? E parcè mi âstu strafuît i miei dius? Jacop i rispuindè a Laban cussì: O ai vude pore, o ai pensât che tu varessis vût cûr di puartâmi vie lis tôs fiis. Ma chel che tu i cjatarâs intor i tiei dius, no lu lassarai in vite. Prisince dai nestris fradis, viôt ce che al è to e cjoltal. Jacop, par dî il vêr, no saveve che ju veve puartâts vie Rachel. Laban al lè a cirî te tende di Jacop, po te tende di Lie e ancje te tende des dôs siervis, ma nol cjatà nuie. Al saltà fûr de tende di Lie e al jentrà in chê di Rachel. Rachel e veve cjolts i dius de famee, ju veve platâts sot de siele de camel e si jere sentade parsore. Laban al sclussignà par dute la tende e nol cjatà redenzie di nuie. Rachel i disè a so pari: Che il gno paron no se vedi par mâl se jo no jevi in pîs denant di lui, parcè che jo ai lis mês robis. Laban al cirì pardut, ma nol cjatà i dius. Alore Jacop si inrabià e al tacà Laban. Jacop i disè cussì a Laban: Ce delit ti aio fat? Ce colpe aio jo che tu sês tant incjagnît cuintri di me? Tu âs cirût in dute la mê robe, âstu cjatât alc in ducj i miei grabatûi? Tirilu fûr culì, prisince dai miei fradis e dai tiei fradis, e che a fasin lôr sentence di nô doi. A son 20 agns che o soi cun te, lis tôs pioris e lis tôs cjavris no àn mai dispierdût, e no ai mai mangjât un roc dai tiei. I nemâi fats fûr des bestiis selvadis no ti ai mai puartât a ti, o ai rimetût simpri dal gno, parcè che tu volevis vê dut, ancje ce che mi puartavin vie di dì e di gnot. O sbrovavi di cjalt vie pal dì e di gnot mi glaçavi di frêt e no sieravi l'us in dute la mari gnot. A son 20 agns che o soi cun te, ti ai fat di famei 14 agns di file pes tôs dôs fiis e 6 agns pal to trop. E tu, tu mi âs cambiade pae almancul 10 viâts. Fortune che il Dio di gno pari, il Dio di Abram, il terôr di Isac, al è stât simpri cun me, che se no tu mi varessis mandât indaûr cu lis mans spacant. Ma Diu al à viodûts i miei sudôrs e la fadie dai miei braçs, e usgnot passade al à fate sentence. Laban i rispuindè a Jacop cussì: Chestis a son lis mês fiis, chescj fruts a son i miei fruts, cheste mandrie e je la mê mandrie, dut ce che tu viodis al è gno. Ma cumò, ce varessio di fâ pes mês fiis e pai fruts che lôr a àn parturît? Po ben, metìnsi d'acordi jo e te, e che chest al servissi di testimoni fra me e te. Alore Jacop al cjolè une piere e le metè in pîs a uso colonel. Dissal Jacop ai siei fradis: Puartait dongje claps. A puartarin dongje claps e a faserin une maserie e a mangjarin parsore de maserie. Laban i metè non Jegar Saadute e Jacop i metè non Gal-Ed. Dissal Laban: Cheste maserie di chi indenant e sarà un testimoni fra me e te. Par chel i metè non Gal-Ed e ancje Mizpe, parcè che, dissal, che al fasi la vuaite il Signôr fra me e te, cuant che no si viodarìn plui un cul altri. Se tu ur fasis mâl e graciis a lis mês fiis, o se tu cjolis altris feminis in sorepluis des mês fiis, nol sarà nissun om fra di nô, ma al sarà Diu di testimoni fra me e te. Laban i disè a Jacop: Ve cheste maserie che o ai intassade fra te e me, e ve ancje il colonel. Cheste maserie e chest colonel A saran di testimoni che jo no varai di passâ cheste maserie de tô bande e che tu no tu varâs di passâ cheste maserie e chest colonel de mê bande par fâsi dal mâl. E che il Diu di Abram e il Diu di Nacor a fasin sentence fra di nô. Jacop al ciurà pal terôr di Isac, so pari. Jacop al fasè un sacrifici su la mont e al clamà a mangjâ ancje i siei fradis. A mangjarin insiemi e a passarin la gnot su la mont.